Amo nabang'ina ase ime y'ebiombe 50 nigo rituko ria rero benyoreire amaigerio abene igoro y'ogochia gochaka gose koegwa chibesa bachie gochaka kwegendereria ase amagima abo koenekia ase oboonchoreria erio kwegendereria ase amatuko are bosio. Nomoroberio boigo banyara gosemigwa igoro y'okwerikia konyora amasakara bene, erio kobakonya konyora chibesa korwa ase eserekari enene buna ekiombe. Abwo baikerana erio korwa amaigerio ayio ng'amo nabobisa korwa Social Service naboigo korwa ase ensemo eria ya Human Enterprise bakoragwa nere Walter Ongaki oyio ore neganga yokorigia ekerogo kiobo MCA ase ward ye Rigoma. Igo tore Rigoma Social Hall Tobwate ebiombe zaidi ya hamsini ase eng'encho y'okobasomia na kobaegeria inki babwenerete gotwara, erinde chibesa chinyinge chi'eserekari. Inche buna omoraai nabeire kingwete ebinyoro biane, igo nanyora ng'a echallenge abanto baito babwate enene batari konyora chibesa chinyinge gose batari koegwa chibesa, na ase eng'encho batabwati certificates of registration. Igo ase rituko ria rero, ritang'ani kabisa narangeretie ebiombe biria bibwate chicertificate, baria bairete chicertificate echinde chia expire batara renew, na baria bande batabwati at all, erinde tobasomi ninde na abobisa igaa korwa social services na women enterprise fund, erinde babasomie Naki bagokora ase egento keria bagokora egeke buna ekekundi, naki baranyare gokora banyore chibesa chiria chia eserekari chikwenanwa goetera ofisi ya WEF. Namba ibere, ebiombe biaito ebinge igo okonyora ng'a nabo babwate chibesa lakini mbabwati bank account. Iga ase rituko ria rero naro na invite Equity Bank abobisa abo nabo bara totebie ebiombe biaito obuya bw'ogotwara ebank account. Naboigo nonye na eserekari ekorwa chibesa goetera ebank, inche nkorigia inde ekerogo kia MCA, na ekero nkorigia ekerogo kia MCA, inarora aria ase ebitabu biaito, chibesa chinyinge chikoirana especially chiria chia donors, ase eng'encho ebiombe biaito mbibwati certificates. Igo ekero nkona gokonya ebiombe ebi, na ase eng'encho nimanyete ng'a 2027, ngontoma bare inche kobakorera egasi. Tintageti 2027 ng'a nse koba excuse ng'a nki batanyorerete chibesa chia donation ama donors. Igo ntagete tokebe twetayarisire properly, chibesa chiria ribaga chikoirana chikonya abanto baito ebinyoro biaito.